Quelli sono i migliori Ok, ho salto il gatto nella gamba Il gatto cura me Sempre un gatto Che cazzo fa perlina? Dai Yorick pure forza Guardi, spero si avvicinasse Quello lo devi allisciare, vero? Quindi abbiamo Aurora support Guardi Beh, ho tirato contro desreverso Black Hammer USA Ma il cazzo non c'era qualche altro Diventa visibile, fa dash E la ultima è una nerda, dobbiamo stare finta contro a sé Guarda, non c'è Guarda, non c'è Guarda, non c'è Guarda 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 Ok Bello! Let's go! Let's go, let's go! C'è un cambio arma da fare Porca scroll, se la prendeva era morta Sono tentato di flashare Ah, io so In realtà posso intenerla sta wave No, no, stesso Ho il cervello lento oggi di qua Madonna è arrivato Shaco, mi ha buttato il coltello E mi è arrivato in base perchè avevo già regolato Finalmente posso buildare supporto Cosa? Finalmente posso buildare supporto perchè non siamo collati La prima cosa ha vinto Più che altro perchè sto champ full Eh boh, più che altro di solito sono costretta ad andare full up Ed è una merda sto champ super full up La fa veramente cagare Almeno me Quindi ora posso fare questo che ti spami Guarda che bravo Guarda che bravo Tristan Mentre ci spuglia fuori E non sa che devi pushare per forza in realtà E non sa che devi pushare per forza in realtà Vabbè Tristan Non c'è di push a push Ti fa un favore Ah, non c'ho Non c'è di correre Ah I Non c'è di farvi Tissoltare E In Non c'è di farvi Poi Cosa Cosa Questa Oggi mi sta facendo sognare con questi versi Sono le mie razioni e le minchiate che sto facendo Come è saltata adesso questa E' vero che questo c'ha...quanto...perch'altro a questo? Ah già quello? Mi ha addirittato Quei cazzo Capisco Ah pure... Ah grande vega Ah è sciacco vivo si è...porco dio si Si sei vivo vivissimo di organo Sciacco vivo c'aveva già il pugnale scritto Peccato peccato porca puttana peccato Non è buono per ragazza queste cose con quello lì potremmo iniziare Ah non...adrei No...fammelo quello Non sono più da dire Non sono più da dire Non è così Noa basta il carro Prego Fai sempre il mio Oddio orte fiazzi ho sciolato Mi ha fatto altro E' niente Non si ha deciso di che fermo sia un po' Eh buono, non dobbiamo potreste andare Bisogna andare sotto torre, ci sta Vabbè ma il follow up di Veigar Di camminare dietro il muro Grazie, bello Eh, perché ma che cazzo C'è fatto a sapere il bellissimo Porco mio Se vuoi una control world Ah, non si è sposato Merda, potremmi sentire più Senta, ce l'ho ultio Qua dentro Quanti amore, ho posto l'ora Quanti amore, ho posto l'ora, ho posto l'ora Quanti amore, ho posto l'ora Quanti amore Mi cosa a sapere Cosa č mai lo dobela Quanti amore ... Quanti amore, devo fare Sì, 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 sì. Vabbè Faffanculo Ok non ciò No ma no ma no ma no Mort Dodo Tato Ehh that's good Easy No Ed Perciò perfetto Andiamo a restart qualcosa per fortuna Oh aspetta aspetta C'è chatalon Oh Cazzo Oh Bomba Bomba Perché smetta Ah per salvarsi Ok Vabbè Shaco di merda Assolutamente Ehh Voglio scusare il teleport qui Allora 6 secondi Ehh Io ho beccatoci Yorick Che cazzo fa Yorick? Cosa? Ah Ciao Yorick Ah perché sei da solo profini Cazzo Vabbà Faffanculo va E perchè ti pado qua Yorick così? No no io ti pado Yorick Ehh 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 Sapere che sto bilistando Sapere che sto bilistando però Questo è ok Ma no è una che danni Non so se si bilga questo Però ci provo Ma come potrebbe essere uorto? Ehh Ehh Ho stuni a volendo Però avar io Penso che già Ah io vado a me dentro Chiacco Chiacco Ehm Ehh Ehm Ehm Non ero neanche lui no? Scommetto No, non ho l'etality Se chiedi a me Ah, lui Eh, devo fare un arcoscudo Tabi, arcoscudo, cioè non posso buildare nient'altro Anche perché sono full addirror A parte la bambina di merda Guarda come camper, Asciaco, guarda come camper Vengo a botte, vi do una mano No, mi risotto No, merda, mi ha forzionato Ok, ti ho ridotto di tutti Vabbè, vado, vado Ah, sì, sì Anche perché Siamo venuti da fare Anche perché Forse vincevamo se ci divevano Se ci divevano forse sì Il problema è che camperà qua, il coglione Che faccia di merda Ok, tutto il fare No, è il suo No Che schifo Oh, è morto, è morto Oh, veramente il cancro Sog Non c'è più addirror No, non è che addirror L'ha morto Ok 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 E' un po' più forte in cima Ora vediamo come orca sta build Non c'è anche S.M. sui Penso di fare questo posto C'è un'altra per se Così per sfida Per me Shaco è tiltato da me Naggia Shaco del cazzo Possiamo pushare con la torre? Comunque Shaco top Se volete pushare Ah per quello ho detto Perché c'è Aurora lì? Oh interessante Ah si Fanno amare lo stesso Trissana qua Ok Non c'è un cazzo Cazzo Eh Shaco se ci becca è bello Giocare vicino tipo a graga E' andato nella giungla nostra E' andato nella giungla nostra Sì Sì Sto finendo anche la bot C'è un back No Ma perché stai venendo mid se ci sono io? Scusa Allora Bramassangue Vado subito di Bramassangue Fuscuri Merdo Ho ricollato in tempo Merdo Facola Odio tu le tue trappoline del cazzo Ovvero Enfim Che muter C'è un padre C'è un padre C'è un padre Facola Non lo so Non lo so Lui Mi conviene No No Fiacco è stato playato Anzi, che cazzo recollo Usiamo il die timer e andiamo In mid Mi manca Talo, mancano giusti gli assassini Che possono farmi del male Tristana è un minion Oh, io ho beccato Oh, io ho beccato Tutto fa niente per me Vabbè No, cagate in mano Vedo sciago No, ho visto letteralmente sciago No, no, no No, vabbè Esattamente vedo sciago e poi mi trovo in faccia chiari No, vabbè Non, vabbè Non c'è chi va a fare D'acquick D'acquick No, vabbè Vabbè No, vabbè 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 Sì. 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 Ma cos'è? Sì. Aspetta, aspetta. Peccato, peccato. Pensavo che ultasse 0 a 5. Sì. Scusa ragazzi. No scusa, non avevo ben solo. No tranquill. C'è... Sì. Giustamente per 1. Comunque ho fatto quel ha ha perchè ha usato la Suprema Talon e mentre mi stava salvando addosso ho fatto scoppiare la pianta rossa. Questo qua? Stavo di sopravvivere a me o? Stai trollando a me, stai cercando. Non hai pa' la Talon, non hai esperato. Vai in un suggerimento. Andai questa. Ah ma da 100 gold è il dottor Rioric Mi metto a scrivere in mezzo al file Ah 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 Ok Sì, non è vero E' arrivato un ragazzito Bene, io mi stacco Io dov'ho registrato assolutamente lotplayato su Shaco Io ero confident, si si, faccio il daishino Esploso di Okano, esploso da 70 metri di Okano, un cecchino AAAAAAAH Buon proseguimento, buonanotte Buonanotte Vuoi a dormire Kieran? No, no, non mi sento più però Tu vuoi a dormire? No, però non mi sento più AAAAAAAH Ok No, no, non mi sento più No, non mi sento più